Raisi tu. Ayi, ya rabbi. Raisi Hassan Kwao Mkasi. Ngwendo unu zingara umbambo. Pvwadzima naye gouverneur wa she isiwa, Madame Sitou Farouata. Na raisi wa, na ministre wa aménagement, waziri Shabhan, na waziri wa Libwakanga, ne directeur wa he société chinois ikao ndo wakafanya e pare, pvwadzima na Sheihan, waziri wa he mali. Ayi. Voilà. Wana zipvande walo no tondolwa wa utamanie madhwamana. Wakati unu, waziri wa hizi habari za ndani alikuwa Ngamwendelea ngamwonao. E fatiha itolwa ni raisi. Aombe ya dua ndjema, ya ntsi ya inu ike ntsi ya ndjema, itsilokana na ajali. Ngarendao harumwa eshindo sha Volovolo. Ngarifanyao turu. Ngarendao nafanya mazungumzo yahe hazi yafanyiwa. Ele pare tsilo. Inde le pare la kautsamilwa lazungiza eshindo sha Volovolo. Shidjundra harumwa mraya wa Sanfili. Owandru hazi wa Volovolo ngwandao no rema ze mbiu. Eka ngamwona mapicha ngao madu ngao contre-jour. E contre-jour ngarisimbuwao. Ngarifanyao tour yahe le pare. Ngarendao nafanya tour yahe eshindo sha Volovolo. Sa rwaswili pvanu ikao nde magari yaliyo. Sasa waswili. Ufanya. Au ça va? Wakati nda unu wo raisi habelewa ne escorte yahe. Escorte ya raisi sairoha ya pvahende ya gouverneur. Do. Ça va? Watukufu makauridunga, ndo mdjulizeni ukana leo mfumontsi tarehi 23 ya novembre 2019, kahwendelea na udunga hafla ya homtamiyo yahe epare ne voirie ya Volovolo, ne epare ya tiwa mndra wa Sans Fil, mndra wa Oasis. Ikao leo yaka mahafala yakaendelea harumwa mndra wa Sans Fil Moroni. Pvadzima no ushangirizi no mhadhiri wahe raisi wahe daula, pvadzima nema mawaria wahe yezi, ne mawaziri, ne mamera wahe Ngazidja, wontsi pia waka pvanu hadhwiran, ne pvadzima ne directeur wahe société ikao ya kishinwa yakafanya zinu, ili watamiye hafla ya honesa ka rangu lapvasa, eze ndzia zazingiza e Volovolo ne voirie ya Volovolo, zisa ngizodjua urumishiha pvatsina tabu. Apvo ndo kaya maraiya ikao wako hantsi zela tabu ndziani hunu, washinde warenge ze hadhari zahao, ili wasitambishe magari ombirano wahe ze ndzia zinu. Apvo ngeri kaudunga e réseaux sociaux yahe mtrangazadji hanyu Agodan Bahaudin Yusuf, rangu Oasis harumwa omndra wa Moroni hunu Volovolo, mba kaudunga ye hafla yinu, ngaridjo onana tsena harumwa ndjema za saya. Maa salam.